Mari bersama-sama kita berdoa. Kurre sumanga' pole paraya kipakendek tuka' mati' olo mala'bi'mi, o Ambe' dao suruga. Tumba iatu mamasemi tontong mipasolo' uran kamban lempan lako kaleki sola nasang. Kurre sumanga' mipasitamu mali'kanni sisola keluarga besar lan te inan iate. Ungkurre sumanga'i tu diona kadadiammi. Ungkurre sumanga'i tu mintu' penggaurammi lan katuoangki sola nasang, ma'ondonganna lako mintu' rapa parannu lan te inan iate. La kipopenggaronto', o Puangki, te kamenomban iate ullendu'i kadammi. Tu la kiperangi, la kibasa, la kibungka', la kinannung lan mai sura' madatummi. Passakkekan sola nasang, o Puang, la ma'kada-kadanna sia la ma'peranginna. Kuasaikan kuasa Penaa Masallo'mi, pasitoyangankan perosona deata bulituk sia bala' kasanggangan. Angki ma'din umperangi melo te kadammi, mendadi kaparannuan lan mintu' allo katuoangki. Ma'kada-kadamokomi Puang, belanna sakka' sadiamokan la ma'perangi. Lan sanganna Yesu kimassambayang. Amin. Pa'basanta tu totemo kupilei lan mai pa'basan ba'tu Injil Matius pasala' 2 angka 1 sae lako angka 12. Matius pasal 2 ayat 1 sampai 12. Orang-orang Majus dari timur. Sesudah Yesus dilahirkan di Betlehem, di tanah Yudea, pada zaman Raja Herodes, datanglah orang-orang Majus dari timur ke Yerusalem dan bertanya-tanya, "Di manakah Dia, Raja orang Yahudi yang baru dilahirkan itu? Kami telah melihat bintang-Nya di timur, dan kami datang untuk menyembah Dia." Ketika Raja Herodes mendengar hal itu, terkejutlah ia beserta seluruh Yerusalem. Maka dikumpulkannya semua imam kepala dan ahli Taurat bangsa Yahudi, lalu dimintanya keterangan dari mereka di mana Mesias akan dilahirkan. Mereka berkata kepadanya, "Di Betlehem di tanah Yudea, karena demikianlah ada tertulis dalam kitab nabi, 'Dan engkau Betlehem, tanah Yehuda, engkau sekali-kali bukanlah yang terkecil di antara mereka yang memerintah Yehuda, karena daripadamulah akan bangkit seorang pemimpin yang akan menggembalakan umat-Ku Israel.'" Lalu dengan diam-diam Herodes memanggil orang-orang Majus itu dan dengan teliti bertanya kepada mereka, bilamana bintang itu nampak. Kemudian ia menyuruh mereka ke Betlehem, katanya, "Pergi dan selidikilah dengan seksama hal-hal mengenai anak itu, dan segera sesudah kamu menemukan Dia, kabarkanlah kepadaku, supaya aku pun datang menyembah Dia." Setelah mendengar kata-kata raja itu, berangkatlah mereka. Dan lihatlah, bintang yang mereka lihat di timur itu mendahului mereka hingga tiba dan berhenti di atas tempat di mana anak itu berada. Ketika mereka melihat bintang itu, sangat bersukacitalah mereka. Maka masuklah mereka ke dalam rumah itu dan melihat anak itu bersama Maria ibunya, lalu sujud menyembah Dia. Mereka pun membuka tempat harta bendanya dan mempersembahkan persembahan kepada-Nya, yaitu emas, kemenyan, dan mur. Dan karena diperingatkan dalam mimpi supaya jangan kembali kepada Herodes, maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Amin. Shalom. Selamat Natal. Namanya tanggal pira te? Selamat Natal. Selamat Natal juga. Hati yang bersukacita. Iato tu la tanannung lan te kurrean sumanga' sisola keluarga besar lan te tarampak kaparannuan allo totemo. Nakua to manarang, mata adalah jendela hati. Jadi anna parannu tu pa'inaa, payan jio matanta. Ianna ahli psikologi te, mala natandai bangmo kumua, oh, iate indo' iate metapa sitonganna tumani tu pa'inanna. Metapa sitonganna den tu kamaparrisan natingai. Apa nakua duka ia to manarang, jangan tunggu bahagia baru bersyukur. Tapi bersyukurlah selalu, maka kamu akan bahagia. Jadi tidak ada alasan untuk tidak bersukacita ketika kita bersyukur dalam segala hal. Karena memang tidak ada alasan untuk tidak bersyukur. Karena di dalam susah pun Allah menyatakan cinta dan kasih-Nya. Dalam pergumulan pun Allah menyatakan pertolongan-Nya. Apalagi ke nang dikuami kumua lanki' kaparannuan. La tapelalan to matuangku sia siulu' sola nasang ullendu'i te to Majus lan attu totemo, ullendu'i te pa'basan. Apara tu napapayan tonna parannu pa'inanna, tonna tandai kumua misa' datu kapua dadi? Yang pertama adalah bahwa mereka punya tekad yang besar untuk berjumpa dengan Yesus. Iatonna tiromi tu bintoen, natandai kumua iate bintoen iate do battuananna kumua misa' datu kapua dadi. Tania ia to Yehuda te to Majus. Mereka jauh. Bahkan perjalanan mereka bisa berminggu-minggu, bahkan berbulan-bulan untuk menuju Yerusalem. Dari tanah mereka, ianna totemo jolo Media Persia. Perjalanan yang panjang, perjalanan yang lama. Tapi karena sukacita akan lahirnya seorang raja, belanna kaparannuan pa'inanna, tae' nakuai kumua mambela maro'. Nakua basana rinnon, mambela maro'. Basana pia-pia totemo. Tae' nakuai kumua tala maleora na mambellang, datunna ia tau tu dadi. Tangia kita datunta inde te. Tala maleora na mambela maro' tu lalan. Indarang kita lako lalan kumua la ma'anan bangki'. Perjalanan berbulan-bulan dengan berjalan kaki dan kendaraan yang bisa dipakai pada saat itu hanyalah unta. Minda barang tandai lako lalan, denni mani pa'gora, ba'tu to boko, denni mani binatang buas. La rampo salama' siaki' raka, mindan tandai, ida bangmo tamale. Mambela maro'. Apa belanna kaparannuan kadadianna misa' datu kapua, iamotu Yesu, iamoto tae'ra naperhitungkan bangi tu resiko lako lalan. Mereka dengan penuh sukacita mencari bayi Yesus. Mereka dengan kesungguhan hati male undaka' imbarana itu datu iato dadi. Ya kita patengkai tama katuoanta to matuangku sia siulu' sola nasang. Umpakarayai te Natal, umpakarayai kadananna Puangta sae tama te lino, mesisolan sae lako attu totemo, Immanuel. Tanannungan tonna allo Natal tanggal 25. Umba tonganra susi kaparannuanta, bagaimana kesungguhan hati kita dalam beribadah. Tae' siaraka na ia manna peke Natal li tamuncul. Tapi anna Januari sampai November tenggelam. Sibangki to kapal selam be. Den ri attunna tananai muncul, den attunna tananai tenggelam. Iaraka na mane more-more sipissangki. Oh, more liuna te. Tangku bela. Payanna moi uran tae' ri tedongna. Tang natandai masaki. Tang natandai uran maling tambai. Pamane sisidi' pa'di tambu more-more. Tae' namale ma'gereja. Tae'ra namambela te gereja lan banga. Dako' pake lonceng ketiga, tamale. Mandapi'-dapi' pi tette'. Kalangke loncengmi. Dirangi raka lonceng gereja sampai di mende te? Dirangi. Dirangi. Kalangki lonceng ketiga. Terlambat maki' te. Minggu apa? Kalangki minggu, minggu apa? Kala tu ke kita mira dibedakan lonceng saba'. Lonceng kematian kita semua. Dan jangan sampai seperti itu. Terlalu banyak alasan untuk mencari hadirat Tuhan, mendekatkan diri ke hadirat Tuhan. Padahal kita sungguh merasakan bahwa Allah itu telah datang, Allah itu menemani, Allah itu bersama dengan kita. Pabuda pa alasanta. Pako sisala ya te orang Majus, ahli astrologi dalam bacaan kita. Mereka menempuh perjalanan yang jauh karena ada kerinduan yang besar. Mengapa mereka punya kerinduan yang besar? Karena hati mereka bersukacita. Orang yang bersukacita adalah orang yang bersyukur. Jadi kalau kita bersyukur setiap saat, maka syukur itulah yang akan menggerakkan kita untuk bersekutu, untuk beribadah, untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Yang kedua adalah orang Majus memberikan persembahan yang terbaik. Belanna kaparannuan lan pa'inaanna. Belanna natandai kumua datu kapua te dadi. Male napellambi'. Moiraka namambela. Pa tae' na male punala. Ada yang mereka bawa sebagai sukacita, wujud nyata sukacita dan syukur mereka. Mereka membawa hadiah yang terbaik. Emas, mandara tang tandai kumua masuli' tu bulan le. Kemenyan adalah dan mur adalah benda yang paling berharga dan sangat berharga pada saat itu, menjadi minyak wangi-wangian, parfum. Mindoran tandai kumua apa tang keangga' nasang to. Apa tae' ia nama'tangnga'-tangnga' te to Majus, apalagi mo perhitungan untuk memberikan yang terbaik. Karena ada sukacita dalam hati. Talaloran ben persembahan, talaloran benni hadiah. Na tae' na ditandai tu datu la dadi. Ditandai kumua datu, painna ra tandai kumua minda sanganna, minda keluargana. Talaloran bawa pamasuli', ia bang matu bitti'-bitti'na. Lan katuoanta, seringkali kita mengkerdilkan berkat Tuhan dalam hidup kita. Ianna sidi'-sidi' dikua tae'. Ianna buda-buda dikua sidi'. Ianna bu'dak dikua den sia iappa. Den pappana. Orang yang bersukacita tidak akan hitung-hitungan dalam memberikan persembahan yang terbaik kepada Tuhan. Den ko dipajalan duka raka inde bang tu persembahan syukur bulanan? Ada. Te siaki sumarang, lamanna natambai tu majelis gereja. Bagi persembahan syukur bulanan. Tarru' buda pundi dipajalan. Budomo target te, target Natal, UIG, Natal jemaat, sia senga'-senga'na. Orang yang benar-benar bersukacita, bersyukur karena kehadiran Tuhan, tae' na ma'nuku-nuku pa'ben persembahan. Iaraka na la mben itu paling bitti'na. Biasa ka to iapi naben persembahan, den ia kapuanna pa. Ia pao mo te. Napile tu bitti'na. Hanya sisa-sisa, sisa beli pulsa, sisa-sisa dari pasar Rembon, sisa-sisa bayar listrik, sisa-sisa tagihan-tagihan yang lain. Padahal Tuhan sudah memberikan yang terbaik, bahkan memberikan hidupnya dengan lahir secara sederhana di kandang domba. Tapi kita masih terlalu perhitungan dalam memberikan persembahan kepada Tuhan. Ianna tongkanassai kumua, o denna te belanna Puang Matua. La dennoraka apa kuampui ke tae'na Puang Matua? La dennoraka apa bisa kupogau' ke tae'na Puang Matua? Maka hidupnya akan sadar untuk memberikan persembahan yang terbaik. Yang terbaik menurut Tuhan, bukan menurut kita. Saba' biasa kaya disanga mo terbaik ke dibenni sidi'. Kan terbaik menurut kita hati mo to. Buda mo to. Tapi standar yang akan kita pakai adalah standarnya Tuhan. Yang ketiga, tomatuangku sia siulu' sola nasang, yang bisa kita lihat ketika hati bersukacita karena kehadiran Tuhan adalah mendengarkan perintah Tuhan. Iate to Majus tonna saemo lako Yerusalem, rampo lako banuanna Herodes, saba' Herodes tu ma'parenta tu iato. Nasanga iatu datu dadi lan banuanna Raja Herodes. Napellambi' pasitonganna tae' na inde to. Mekutanami natambai tu mai pandita sura', nadaka'i kumua umba tonganra la nadai tu datu dadi. Napelalan, napelalan to matuangku sia siulu' sola nasang, dipokadami tu misa' inan diona Betlehem, ayat 5. Di Betlehem di tanah Yudea, karena demikian ada tertulis dalam kitab nabi, dan engkau Betlehem tanah Yehuda, engkau sekali-kali bukanlah yang terkecil di antara mereka yang memerintah Yehuda, karena daripadamulah akan bangkit seorang pemimpin yang akan menggembalakan umat-Ku Israel. Natandai Herodes kumua, den ia pale' datu senga' tu dadi. Napokadami lako to Majus kumua, malemokomi daka'i. Iammi amparanni sulekomi, mipokadanna' kumua male duka umpenombai. Tapi ternyata ketika orang Majus melihat bayi Yesus, mereka mendapat mimpi. Belanna natandai Puang Matua tu la dadi. Napapayanmi lako to Majus tu apa la dadi, kumua da' misule lako lalanmi. Na apalagi la sule lako Herodes. Karena Herodes pasti akan membunuh anak. Indore la morai disaule. Datu mo na den pole datu la dadi. Pasti yang lahir itu akan disingkirkan. Apa nakua to Majus? Mereka mendengarkan apa perintah Tuhan yang datang kepada mereka melalui mimpi, supaya jangan kembali kepada Herodes. Maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Tae' duka nakuai kumua inang ko, iyo, kumu kan dikati, umbellang lu, mekiola lumingka. Kitiromo tu lalan sae. Maramo kan dapo' to ke sule kan. Ia manna mo tu lalan ke kipeloloi sule. Sae omo te pera parenta. Daka'komi lalan senga'. Sulekomi lako tondokmi, padaka'komi lalan senga'. Mambela maro', matakka' maro'mo. Na disua poleomi daka' lalan senga'. Apa belanna kaparannuan tu umponnoi pa'inaanna, untiromo tu diona datu kapua tu dadi, yaitu Yesus, bayi Yesus. Dengan penuh sukacita mereka melakukan perintah Tuhan. Dengan segera mereka melakukan perintah Tuhan. Orang yang bersukacita, orang yang bersyukur akan mengikuti perintah Tuhan. Dipakilala totemo, tae' nakuai kumua iyo masiang pa dong bongi pa. Dia akan segera melakukannya. Apa pole ke dipakilala na ma'kada nakua, moi to dao mai langi', kuanna. Na tae'. Moi to kibulu isinna. Na tae'. Iatu to parannu belanna Puang Matua, mereka akan menerima teguran, mereka akan menerima pengajaran untuk menjadi manusia yang lebih baik. Na kamu bangora pusing pandita sia majelis, nasengki sia kami. Na kamu bangora pusing, napangki sia kami. Indora, indora kuai kumua pangki pa, ditandai kumua kadake, na den sipakilala. Ianna ditandai kumua melo tu sikaelo, melo tu sipakaboro', melo tu sipagarri', jangan tunggu nanti atau besok, sekarang. Kalau kita mendengarkan firman Tuhan pada saat ini, untuk mengajak dan mengajar kita untuk selalu bersukacita, dengan selalu bersyukur yang akan membawa kepada kebahagiaan, maka jangan tunggu nanti, jangan tunggu besok, tapi lakukan sekarang. Orang yang bersukacita akan mendengarkan perintah Tuhan, tidak menunggu-nunggu, apalagi menunda-nunda waktu. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, totemo sisola keluarga besar lan te inan iate, takurre sumanga' inde kabendananna banua. Takurre sumanga'i kumua kasirampun-rampun tu keluarga, moi na tang pira-pira tu ma'dioren. Takurre sumanga' tu kadenanna Puang Matua umpassakke mintu' keluarga. Kurrean sumanga' atau pengucapan syukur. Pengucapan syukur atau bersyukur adalah tanda kerendahan hati di hadapan Tuhan. Ketika kita bersyukur, itu berarti kita sedang merendahkan diri di hadapan Tuhan. Kumua sambil mengakui bahwa mintu'na te belanna Puang Matua. Tania belanna kamawatanganku, tania belanna Kamanaranganku tangia belanna simata-mata apangku, apa belanna Puang Matua nama'din bendan te banua. Kuperangi-rangi nina' luar biasa te banua. Menjadi berkat bagi anak dan cucunya. Menjadi berkat bagi orang lain. Itu kesadaran keluarga nina'. Dan itu sebenarnya fungsi rumah. Ian tamorai marampa' lan banua, tapopendadi tu banua, tatorroi mendadi banuanna Puang Matua. Da'na banuanna manna Puang Matua lendu' giling gereja tu tasanga banuanna Puang Matua. Apa tapadadi duka tu banua tananai torro, mendadi banuanna Puang. Karena takoki' sibobo' jo gereja le. Lengko mereka kamu sikambian jo gereja. Matakoki' sigaga jo gereja kecuali rapat biasa para. Sigaga melo sia. Matakoki' umpogau' kakadakean jo gereja. Tapapayan dukai to lan banuanta. Na iatu banuanta mendadi banuanna Puang. Ke tontongki' sikaelo, tontongki' sipakaboro'. Kurrean sumanga' tu totemo mendadi sa'bi lako kita sola nasang ullendu'i keluarga. Kumua karapanna kenna tang Puang, karapanna kenna tang Puang Matua tu sisolan keluarga. Dipamula di peletakan batu pertama, 27 tahun, dua kali direnovasi, dan pada saat ini Tuhan mengizinkan keluarga untuk melaksanakan pengucapan syukur. Semua karena Tuhan. Kehadiran kita bersama pada saat ini menjadi tanda bahwa keluarga dengan penuh kerendahan hati mengakui kedaulatan Tuhan, kemahakuasaan Tuhan, dan kebaikan Tuhan atas pembangunan rumah ini. Dennopa to matuangku sia sulu' sola nasang. Iate kurrean sumanga' tae' napayan attu totemo manna. Tae' gaina te kurrean sumanga' tu tapapayan attu totemo. Ianna soro' to sinuku-nuku komi tu kamu to masiulu'. Ianna soro' to sisinga'-singa' komi tu kamu to masiulu'. Kupokada te saba' biasa buda dadi to. Apa tu nade ma'syukuran? Bae-bae bi. Salama' lako kita sola nasang. Natontong papayan itu kurrean sumanga' lan mintu' allo katuoanta, tae' natotemo manna, dennopa na iate banua mendadi banuanna Puang, narampoi kamarampasan tontong sae lakona te banua iate sia mintu' issinna. Puang Penaa Masallo' mepassakke sola nasang. Salama' Natal, salama' ma'kurre sumanga' lako mintu' rapu lan te inan iate. Amin.